Uzapereka ulemu pa chimenechi tikuti zikomukwambiri. You are most welcome. Thank you very much. God bless you. Thank you. We really appreciate. Thank you very much. Tayamika kwa basi. Takunyadirani. Tonse tiyimirire apa mu dyamayi tipereke bulemu kwa First Lady. Tonse tiyimirire tipereke bulemu kwa First Lady. chomwecho mulungu wathu lolani kuti awiriwa pamene iwo alunzanitsire okhala thupi limodzi akhale okondana nthawi zonse. ndipo pamene nthawi ino tsopano tili kuyembekezera kuyamba mwambo tikufunsani ni Yesu mfumu ya mafumu kalonga wa mtendere kuti musatisiye tokhayi koma mukhale nafe ndi kuti zonse zochitika pa malo ano zikhale zotitengera ife ku ulemerero wanu. kuyamba kwathu komanso kutsiriza kwathu kuli mdzina la inu Mulungu Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, inu Mulungu mmodzi mwa atatu ku nthawi za nthawi. Amen. Hola, ¿quién hace tequila?
iyayi isiwomo kwambiri alumbazi 2 minutes yatsala 2 minutes imene yatsala tikalembetse nthawi yabwino. I'm sure they are not saying we cannot join them. If you want, you can come and join them, especially men from Malawi. Kosini tubilikira inuyo kamera Kosini yonse ibwera abalizu yonse ibwere mbalo muno 2 minutes yokaba Kosini yonse itere pamenepa
Lomwezi to come. Ndaona akupalombe mwabwera mungobwera nonse limodzi muzavine m'bwalo muno nanga kuti mubwero savina sizikhala bwino ndiye ndaona cheya kudiya sitikadakitira mwina That's the bridal party. The maid of honor is prostrate to mine. The best man is Veritini Bomani. Bridesmaid is good. Luce Chimiliji, Best Tini, Ways Harawa, Posters, Standoje. This man we have Leonard Twaibu, Lukani Bondo, Jeremy Momba, Chindi Chibana, Lutu Sugu, Playboy Makapiri, Leonard Refugees, Momba, Video Possession, Incas Pabala, and Madam Pabala. Sieni Bitu di Sabere Buno, Abamadiamai, Sile Gomego, Ditu di Sabere Buno. Protocol, please, can you check it out? Protocol, please. That's something else. I'm sure you've never seen anything close to this, but it is happening here. I can call it like that. And Kenyama and his dear boys, they are going to give respect to the first lady. Our equality, his dear boys, Bisharati, and his Sangomani. Those who are taking photos using their cameras, please give space to the professional cameras that have been requested to conduct this function. Tonse dimirire abamujamai, tonse dimirire pamene inkosi kati akupita kakabas. Let us all stand up, ladies and gentlemen, to give respect to the inkosi and inkosi kati as they go to take their seat. Very, very colorful function this afternoon. Thank you. We can all sit down, ladies and gentlemen. Let us take our seats. Thank you very much. Sigulija limene fedangwerekezera lakwana. Sigula patundi, sigula lero. Mutilole kuti zonse zisachitike. Tikulira kumene kuti tiyambe mwambo umenewu. Eti kumene. Asem. Permission has been granted. Satientombe manja abamujamai.
You may wish to know that this is a wedding involving Nkosi Amakosi. So we cannot start without him giving us the authority to do so. This is exactly what was happening here. Thank you very much, Fumo Ringalawe. I think I had already started the function. I was saying on behalf of the Gomanis and the Mlundiras from Tie Chakumbira and Cheu and Tie Kwataine Dedza, and also on behalf of the Gomani Matebula and the Gomani from South Africa, Limpopo to be specific, we would like to welcome you to this function, ladies and gentlemen. Pano mundirola pachikhalidwe tipemphe a first lady kuti abwere azawa pange congratulate anawo akomasanga abwere okha ndikudziwa high table yonse iwatsatira chifukwa cha tsiku limene lilili. Thank you very much, Professor Gertrude Mutarika, for your blessings to your children. We really thank you very much. Ladies and gentlemen, I know we are running against time, but I'll try as much as possible to give you an opportunity to come and see Nkosi Amakosi and Nkosi Kati.
but this was no fight. Thank you. That's all. Kumaira limoti kupeleka mpaso zapa mwamba kwa mbili umeneo ndio Malawi umozi watu ndio umeneo. We are all one Malawi. We have been kubira kuti byangoni nditu andifotokozera kuti angoni yake kandabazi. Kalengeza, Speaker of Parliament, Nduna zonse, Achwini kwa Nduna, ma-MP, akulowa mbwalo kuzapeleka mpaso zao. Utikulukira, we may not be able to mention each one of you, zonse zikifua chantawi. In case palienda head of state, Dr. Bachimuzi, Ikarerede. A former head of state, Nzimba Heritage, na also akuti akitepaja kugenda kunduna zonse zimene zinateka mphatso tichipempha kuti zibwere m'maomo. Koma pena mutilola kuti tipange introduce makola kuchifuna mwaone komanso mwadziwe.
zatokoza. Zikomo kwambiri zatokoza. Ndilole masadano kuti ndikuonetseni makolo ainkosi ya makosi Gomani 5. Bambo amene aima pafupi ndi nkosi ya makosi ameneyo ndi bambo T Gomani. Tatete ombere manja komanso nthukulu. Ndimateo kuti ndakuonetsani makolo bambo T Gomani, koma pano ndikuoneseninso kholo lina amenewo ndi bambo Maseko amene aima pafupi ndi nkositati Gomani 5. Taombereni manja komanso nthukuluzo ambiri akudabwa akudiya amene ndi amayi zikhala kwa basi amene akuti taito yawo ndi ovukazi. Tatenta ombere manja mwachifumumo kwa inu makolo tikuti tikuthokozeni kwambiri. Moni yonse ndaima pano monga bambo wangwenya ndipo ndikukondwera ndipo kadakondwerabe olo mwezi kutha kupeza mkazi ndi chinthu chopambana. Ndi ochepa amene akukwatiwa napeza mkazi wa makhalidwe, koma tingonena kuti Mulungu adalitse kuti mkazi tampezayo tikusamala ndipo chimve kuti takulandira ndi manja 300. Ndimo amenewa zikomo kwambiri. First Lady Amene Mulupano, Vice President Amene Mulupano, my diplomats Amene Mulupano, my party leaders Amene Mulupano, kula kulu nonse akugoma, my companies Amene Mulupano, amakhosi maimpisi amene muli pano ndi nonse anthu amene muli pano. Ine ngati kholo la mwana kwanga ndikukuthokozani zikomo kwambiri chifukwa cha ntchito yayikulu imene mwatipangira kuti chikwatichi chifike saizi imeneyi. Tachokera kutali, Ambuye akudaliseni. Ndiyeso ndifuna ndithokoze mwapadera kwa machairman ama committees osiyana kuonjezera acheya achikwati, acheya a heritage, acheya omusangano kuti zikomo kwambiri mwagwira ntchito yabwino. Mulungu akudaliseni. Karibu.
Mr. and Mrs. Ngayai. Lighting the candles at the same time, assisting Inkosi Amakosi and Inkosi Kat. Can we give space, please? Let us give a chance to those cameramen who are requested to do this job. Can we clear from the cake table, please? Let us give a chance. Let us give a chance to those that you have hired to take photos, please, ladies and gentlemen. What is happening here? No one is sitting there. You are taking Now we have received the gift of 450,000 Malawi kwacha from Eastern Region DPP. Thank you very much. We did appreciate for that. Eastern Region DPP 450,000 kwacha gift. Thank you very much. Baby, the following couples are invited to assist with the cake distribution exercise. Mr. and Mrs. Now I can see Inkosi Amakosi and Inkosi Kat. As I said, this is a special moment, ladies and gentlemen, as the couple are sharing that delicious wedding cake. everyone told me to be strong. And I should be through the darkness. Let the rain come down and Tiaombele Manja. That's wonderful. Thank you very much. It's a soft drink. It's not beer. It's a soft drink. Thank you very much. We really appreciate it. The couples that are invited, please, if you could come in front first. DC and chiefs from Mangoji District. 20,000 kwacha. Balola Chewa Foundation. 100,000 from European Union. Sandra Pearson, Ambassador. 100,000 US Ambassador. 200,000 Clara Anyungwe, UN Women. 200,000 Honorable Jack Muhango. Thank you very much. Thank you very much. I'm sure they will go and distribute this cake to a few people. They cannot afford to do it to everybody due to time constraints. And we have that cake which is supposed to be distributed. Give them to these couples, please. The cake which is supposed to be distributed, can we give it to the couples, please? VIP Kuseri ana awiri amesangula nkula
ali kufupi ndisanja VIP kuseri. I'm told there is a special gift coming from Kamuzu Academy in Kosamakosi. So there is a special gift. If you could stand here, there is Chief Kaumba to present that special gift to you. Thank you very much. That gift is coming from Kamuzu Academy. You are an alumni of that school. They still appreciate and remember you. Thank you very much. You may go and take your seat. Ladies and gentlemen, standing in front here. Under the leadership of Dr. and Pastor Iris Mukara. They are the one who raised Khanyisa and made her as she is today. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Thank you.